Allora c'era un balbuziente, nu cacaglio, si incontrarono con amici, siente, è venuto nu duttore là, oi, è roba bona, dice ma nuje simm stat dei meglio miereche e nu duttore ce sana a nuje, dicette ma nuje jammece a fa na camminata, vanno dal dottore, il dottore dice accomodatevi prego, buongiorno dottore, dice abbassatevi il pantalone, scusate dottò che c'azzecca, abbassatevi il pantalone cu 'a vocca, ha detto abbassatevi il pantalone, dice girate, ma chisto è scemo, si gira 'o dottore si mette 'o guanto sai, si mette sul tavolino piegato, 'o dottore cu 'o dito, Sammo! 'O cacaglio Aah! Dice venite domani e facciamo la B.